karşıdan geçiyor. Olmuş ha, he? Vallahi havaalanı da var. Hadi rahmet hoş. Rahmet mi getir? Hadi şunu canım. Zor abi. Zor. Gazetecilerdi, o bunun hemşerisi, o bunun hemşerisi, ben de bunu bırakmadılar. Aliloğlu 1945 doğumlu Ahmet Ertürk vatan, Türk vatandaşı. Bizim oğlan uçağı kaçırdık, uçağı kaldırdı. Erdoğan hava alanı Ankara gitti. Nereye gideceksin kaptan dediğimiz Alman'a diyor. Alman'a akaryakıt yok. İnem sonra. Pişman olmuştur. Sonra indi. Polis yakaladı, tuttu bunu. 8 sene hüküm verdiler. Sonra afta çıkarttı. Aftan çıkmaz. Biz telefonu açtık sabah yine. Bizim oğlan gelmedi diye falan bir var. O bro. Bizim oğlan o geldi, o gelmedi, o geldi, o gelmedi. Nerededir? Araştırma yaptı, araştırma. Murat'ta birisinin cenazesini kaybolmuştur, gezmişler. O cenazeye rast geldiler, halfetiye haber vermişler, bakanlığa haber vermişler. Kimse çıkartmamış, tak bakanlığa haber vermiş, çıkartın. O adamlar çıkartmış. O biz gittik, cenazemizi getirdi, sakladı. Ben dedim, o ne oldu, o ne gitti, o yolu ne oldu, uçak ne, biz hiç olmaz. Uçak. Mezarın üzerine ne yaptınız? Uçak. Neden yaptınız? Fotoğrafı, işte onu, o kaldırdı uçağı, o pohuna gitti, o uçağı kaldırdı, onu üçün oldu. Onu şehit oldu mu? Uçak yüzünden mi? Neyse oldu biz de uçak fotoğrafının üzerine bırakın. Bir şey hatıra olsun. Bunu soracak. Ha benim şey bir görmeyeyim ben. Girme.
Çok bol sağ ol.